ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay akas ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noon niya ti Aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adto yo. Kita ang day tiladawan nga insend ni Bianca kanyak. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidem. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanen? Iso a panawa mon tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo mata nagkalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidlid ay akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mun ko naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idipay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, maawatak di kayat mga sawen. Ngam si kamo ti nakakaasi itikas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsablimet. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet para ken ka. Ang may salaan ti maising-asing ko nga aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon Jack kumakayat maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako ng mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasaadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatempay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagay. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day diyang inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumatlaeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain na naliday ka, gaputawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Diyak mailibak, friend.
Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipate mo di lalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa'y laeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamot pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrot ni Rachel ita, friend. Hun nga rod, friend. Saan namat nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Apay nga ta? Unay mo tanday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumra. Sigurado dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na natamaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kastong unay ti panagayat na iti day a lalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldaw akasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutam kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutam ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayaten kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikit din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli manin ti sigod aragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak ka nakmat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Ngam, mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan matdakas na, naagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy. Nagmayat ti panag-isisam mo, kabayatan ti panag-cellphone mo ha, pare. Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kachat. Ha? Sino ngay mat ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kuana. Idi pa'y laang. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Kat
Agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod, kat adanam-nama kan kwa na. Aya, Isu nga rod a plano ka, nga agpudno kan kwa na, pare. ay kat, ijay balayda ti pangibagaam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnom kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya jo asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akas la naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso asaan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Ama nga no ni Marvin ti talaga aparakan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adam damagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam ti pudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalay sa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Amangan ngamin no panunutem asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkabsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ah, Sino ngay mo ti mang papaisam ka, friend? ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na kaman pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na panag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyong. Ah? Ay na, nagasat ka. Ano bilang laing, friend? Apay anak ko nam daytan. Uy na, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka di agrelax ijay ili. Awisan nakmata. Saan pare? Mapanak ije ayan da Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin mo aran ti kinatured mo pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel. Jack amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pa'y lang nakarik na iti panagayat kan ka. Isu na lang, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ka ngamin, nga adu dagiti babarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumata di nakpaayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka.
Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. San lang asika, no di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko, kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay alidayt impay ni Jason ken ni Rachel. Gapo iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na laangan daytoy. Ngem kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan tinaramidan na. Manu atawon tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudnumaten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak ng agdaton kan ka. Nakitak namin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. agyamanak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikarik, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin, ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan, mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo, asaan ka nga ayatan? Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't nagluto, anak ko. Wala nang, nasapa ak anagriing, iso nasapa ak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Si good mat, asaan ka akasta? Ninanang mo't, nasapa ak laang gaputa kayat ko asyak ta agluto iti balunan ni Mika iti pagadalan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga, adda pa yun inspired nga muyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsa ka nak para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsa ka nak para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang. Uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay Jason. Wan nanang. Sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kansapay la ko tadi na aramiden iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabali talaga ti isip mo, sika, babae.
Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, ah. Anya ko mga iti ilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, agayan ayat kayon ka ni Marvin. Ngam di mo la ipakpakam mo kada kami. Anya? Awan matidakis na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon yun no bilang laeng. Maragsakan kami kitni Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kaming kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti mano atawan. I'm happy for you. Naimbag nga orasyon, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asimmangpat ni Rachel? Awan pa'y nga road. Ada siguro napanan na. Iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no ada napatig nga ibagam. Sige nga rod, nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalom dayti para kada kami iti anak ko, Marvin? Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta. Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay. Sapay la ko ma. Tamaragsakan kayong agina. Iti basit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaeng taaddan ka ayan-ayat mo. Busy ka kanayunan. Di mo pa'y ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Iti rabi ipay lang message sa kan ka. Ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay na, pasensya kan, friend. Ay na, pasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kita. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko akita. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti daydi a Marvin. Numaminsan, maliplipata mo nga da kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man akunakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga da iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa tao. Ay, nasaya at matay bagam day takan kwa na, friend. Ay, wan. Imbaga ka talaga. Makaamumutin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa lang nga pagpanunutak nga ibagaday takan kwa na. Gaputa idi pa laeng. Nadlaw kon akurang laeng kat aramidan nan alubong na dadya a Marvin. Madanaganak, amangan nga mino masair. Makaamo no masair, basta para kanyak. Imbagak laeng dayjay, tapagsayaatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay a Marvin. Nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Nakafocus latan iti kayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Anya ti kahit mo asawan? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektado ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pay laeng. Aywan, pudnutan ako ng friend. No agapad apektado ti amin na. Oh, apay anak ko lulimag ka, Marvin. Kwa. Adala ngamin pampanunutak. Ibagam no anyaman dayta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Iso apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Ket agkalay satan to. Awan mat parikot ka data adwa. Ay ayatan ka. Ket amok akasta ka mat kanya ka. Iso apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklatak namin iti dayta ng bagam. Ngam no mabalin.
Ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak anaimbag para iti day na abanag. O sige, no day tati ko nama. Agpanunot ka pa'y nga rod na imbag. Katsapay la ko ma, taumanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin a kontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang, Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayatam wenno pagdaksam. nanang, Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Kan baysa kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabaghem. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabaghem. Anya, agdandan na kayo ni iti Dayjay Marvin, friend. one friend. Ay na, no yung pakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami ngay manugot. Wan nga rod, friend. Wan no, inggagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gaputa amom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mo't akasta? Unay kayo umatan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni iti Dayjay Marvin. Pangasim kumaa. Tasan mo nga aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa one friend. Tiko nak, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kenkwana? Ang mga no isuman laengan ti pagtayikan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mukon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang laengan aramidem a lubong mo ti tao nga ay ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Ah, Katpud no mati bagbagak asa na ya. Tapno amuam, ita panawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakag baliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumatam awatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam imay kayo pa'y laang nga agina dito'y balay. one nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Ruskan ka. Sika kumapay lang ti makaamukan ko na, ha? Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag ngamin itay. Kunak no adapay lang ang ijay trabaho na nag-overtime. Ngam saan mat gayam. Tadda ijay inuman anabarbartek. Anya? Ay, madanaganak ngamin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmaymays na. Nang runakit na bartak. Iso amapan ko laang sukunang. O sige, agan-anat ka. Idi na minsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gapot kasta unay kano ti bartek na. Sa ita, kasjay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso itinabartok ti aramidan na. Ay, sigud mo't asan kasjay dayjay amarben. Apay ngay itan kasjay mo't dan. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputan na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Ay, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo matanday jay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramidan kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan kay tibain, Marvin! Nay, apa tinong banak, Rachel. Anya ti problema. Salud-sudan pa'y laang no niya ti problema. Itay sumungsungadak. Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae a ka-table mo. Anya? Nagturad ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartek mo. Ngam ita, makitak pa'y ti kasta nga aramidam. Anya ka matan.
Rachel, gayam ko lang, Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito bar. Nya ka lagi din na ya. Anya, pangasin, agawitan. Di mon orayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mat ti ina, ken kabsat na, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Insingasing ni Marvin, nga agdenadan ken ni Rachel. Kat imanugot mat daytoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging ga nakita ni Rachel, ti panagbabae daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagturad kamatan, imbagam kanyak nga umay kasukunan, gaputa kasta unay abartak na. Ngamita, makitak pa'y ti kastangar aramidan, anya kamatan. Rachel, gayam ko lang Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya, pangasim agawitan. Di mon orayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Awanan kay ti bain. Ibagam agayim mula ang Dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha, sa anak abulsak. Nakitak, Marvin! Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagpigsa dahi ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Makapaawan ganas ti kastoy. Uray kasano ti barta ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ijebar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ang awan respeto may ti tao. Anya. Anya lang ti ibagad dagiti makamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kid din ti aramidam. Am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaron no amapanak ijay. Kantyawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi gapoy tinakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradun laang. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasya kanyak. Ay, kita maanak ko. Ang mga kit di mat nipilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana. Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anaka kaasay gapulaeng kankwana. Siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kwa na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaaramid iti saan anasayat. Ngam siyak pa'y tinagkidaw kan kwa na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adati saan mi apag kinaawatan.
Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko, Aramida. Basta agtali na at tinasaya at alinlangan mi. Aniya. Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, hindi adda kami palang jebar. Hanggang may dinausawan ha, mayatan. Anya? Isupay nga rod tinagkid daw iti pamakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas taunay iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mat dayta pare. Amangan numauman tukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpot ni Rachel, ngam kastakit din ter aramidem. Sige hakid di mat pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana na sayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuana. Tinapatag pare. Naragsakak iti araramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Ay una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang nga roden ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpayso aya. Makapabagtit no maminsan. Ti ayat no maminsan, may sakripisyo ti ahamin. Hangam saan mo kumamat nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray suma ti nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dyan tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray paulit-ulit ng aramidan day dyan abaynag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang nga asim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, no daak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, kanti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw ti lubong da. Ha? Sika talaga. Katwan mat. No siyak, saan nga umdas di tungpakin ungit laeng? Pagikarwag ita. Amo mo tanji friend ta, nakaanos unay. Kita aman, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh. Ay, tsak man amu iti dayja a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayaten na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan matla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana. A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amar-marwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang. Amom, iti kasta nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag ang makadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. Nanang. Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenno mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag. Uray agdadaat aluklukwen na ka, ibabamlat ta ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa. Saan ahusto na nga inaramid mo. Pasensya kayo, Nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa.
Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa ya si Mang Pat, Marvin. Wan, apay ka di. Kasta kadi. Itay ka pa yung matgayam asim Mang Pat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pailaang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Saan akmat nga gungungat? Nabambannog na tao. Ngam kasta pailaang ti ibagbagam. Alahos nun. Pasensya kan numan iti panang ibagak. Agi na nakalatan, tasya kon tagluto. Ayaban kan to no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pailaang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam rabi iuna yun. Anya matan. Malaws to. Sige nga Ruth, mapanakon. Mabit lang. Oh, apay akasta ti lang ang friend. Kasla nagunag ti pampanunutem. Ha? Parikot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigo da kas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, di tan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin no amom asaan anasaya ater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na, kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jak man amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend? Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang anagapo iti trabaho. Ngam nagpulis ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagay ti gagayim ko. Anya. Mapan kami ijela onyon. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa akatrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na kay tugot. Kwa saanan. Pasig alalaki ti kakaduag. Narigan mo't mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unag ti balay. O sige, agan-anad ka nga ron ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa ilang imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat ak man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan, ti mangipakita kin ka. Anya day tayo. Mabitlaing nga, Facebook. Antay ta. Kita ti post anakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan ijay la union. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No saan ak ngagbidnot? Iso day tagay babae akadwa na idi nga umin-inom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang mandagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. San akasta ti friend laeng. Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen. Saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitan day ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko.
Agsagana dayjay kanyak inton makawid. Ulbud talaga. Uy na, sapay lako mga rod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asi ka man iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni Jelaw yun, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat dito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook a nakatagkan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos, napalalwam sakit di tinaginom idirabi. Tadi mo pa'y amo a nagpost ni Darlene. Kat intag na pa'y ka. Sakit nakapublik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingka akid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na daytoy nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaang tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ta ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene iti picture da. Kat dita, nakita ti gayem ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ne, naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami kadagiti katrabahwak. Ha? Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Isu nga maitay bigat dito balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di impost ni Darlene iti Facebook. Nakatagkan ka. Ha? Adda impos ni Darlene? Jesus! Napalalwam sa kati minom idirabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y ka. Sakit nakapublic. Aduti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel, Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. anya ka din day tangay bagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, no awan nakitak. Adtoy kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti bar. Iso daytoy jay babae akadwam iti bar. Saan ka di? Ako nang kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalatta iti den na dayjay a Marvin? Friend, Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki.
Friend, awan tinaranyag amasakbayam ken kuana. Friend, Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartek tamabaling agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapulaeng kan ayat. makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya ay ti problemam kanyak. Apay akastamot ang ti ibagbagam. Anya, saludsudem pa'y talaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday ta kinababaeram. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka di ti balay. Mapankay ti ayan day Jaderlin. Total, isumat ti ayan ti panawon mo. Ad-ado ti panawon nga ipapay mo kan kwa nangam iti siya. Sana ya? Nagadumatan nga imbagam. Nga mala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da dya a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumatin ako na ni manang mo Arishel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Ang kasla masaksaktan lata ni manang mo. Gapo iti panang panaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, nanang. Gaputa ay ayatin na unay di tao. Asaan mo't anapod no kankwana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni manang mo. No maipapan iti sabali abanag, nalaing majekabsat mo. Ang no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wing nga rod, nanang. Nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kuana, kat malipatan na mutan tibagina, gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutam anya. Diyak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan nak. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik ng para kenkwana. No dikat, kinamaag. Unay kamutan, friend. Unay matdait na pa nagsasaom kanya akon. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din ti bagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kadayja lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga raud. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga rod. Ay uray siyak.
Masyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapi nanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan gaputad nga rod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahos tulaang tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas ta tila nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kuan. Oo na yun. Diyak mo no apay kastoy tirik na para kan kuan. Oray anyat aramida. Diyak kabailan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yun day ta panagayat. Isu ahos to ti ko na nagitidad duma. At isobra apa nagayat, saan anasayaan? Ngamin nagbalin ka mo ten amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumagan ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat na tamat. Siga, kumusta ka man tayo? Okay lang. Saludsudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kay taalawas. No, kailangan ka. Ngam no ibaga masaan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome kalata dito'y balay. Ay na, agyaman ako, nay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kung nga imawagan ka, Rachel? Ay, ikaw. Ni Marvin Dayjay, friend. Anya? Apay nga imawagan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya nga'y tiinsongbat mo. Wan ko na saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack am mo talaga kan ka, Rachel. Jack am mo no anyat pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin amaag gapulang iti dayja a Marvin. Lipato mo dayja a lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipaay amin iti tao saan mo't anapudnukan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan mo't dakas na no umay sumarungkar. Awan mo't dakas nga aramiden na no bilang. Anya. Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko.
paboran milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka day. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay-ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay-ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbang apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. auntie. Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dya tinaisawang na. Kan maisa, husto mati inam. Ha? Ay, uray siya nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti maysa a lalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga ammo na apakasakitam. Auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ti masaksaktan. auntie. Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. Awan anyaman na, kunak manan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag itinagbasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga naramid ko, kat saan husto. Ha? Nagbidutak itinagbalin na desisyon ko. Ti panang-panaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Isuan na aramid ko tikas jay. Nakamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublianta. Ipanaknag ka kun kati na pudno a panagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy ti seryetay itaalawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin. Maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris, asaan anasayaa tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadang itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga inararamid ko. Kat saan husto. Nagbindutak itinagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panang-panaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinubyanta.
Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo panagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y, napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amomot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanen akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ka. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang nga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramida ka. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kun mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at da pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunuton mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idi da kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laeng iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayumpay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunodam Pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang ti bagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapudno na. Aging gaita. Ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana. Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mon dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laeng. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laeng para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Ngam, dayta ti pudno. Ay, ayatem kit di ti bagim. Ipateg mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din day pa nagpampanunot mo. Ay, kas ka lang mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ang naibagam kan kuana. Asan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. day tangarot ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk-kuk laeng ti bagik. Naibagak day takan kuana. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramiden na kan ka, idida kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. May gayam ni Marvin dito, naminsan nga aldaw manang.
Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanugot ni Rachel. Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas taon na iti panagayat na iti day di alalaki. Gam naimbag lakit din Tas saan anak kisinubyanon? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti ka anak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kuana. Di na idumduma ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man, tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakak ang. Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, amangan kit dimat, no ilimlimad mo manan, anak kisinubyan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanya, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsa kanakman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom kan ni Marvin. Nalipata mo dagiti bambanag. Ninanang mat, busy aklaang idi. Isoadyak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, ingkayon iti apo kog. Agan-anad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsa kanak para iti kapsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan ti mapan makimisa. Wan nga rod nanang. Saan mo't asigot akas dyan ni manang Rachel? Ay, sapay la ko ma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramidan na. Wan nga rod nanang. Uray siya, madlaw ko mo ti panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayaten na. Husto ka, anak ko. Kahit sapay la ko ma, tanalipatan nanday jay a Marvin. Wan nga rod nanang. Isu ti makagapo, no ape ang nalipatan ni manang Rachel nga ayaten ti bukod na abagi. Gapo ta impay na amin kankwana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. One friend, nabayag mo ten asaan kami ang nagbanding nga agina. When gapo ta amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo, kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Iso ahos tula ang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan, di tabagim. Wan nga rod, friend. Nariknak itan, ang naidumdumagayam ti ragsak amarik na. Nuunaan nga ayaten ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam. Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti dayta a lalaki? Ay na, friend, panagkunak, saanan adumteng pay dayta. Inaklon kon iti bagik, nga awan gasat ko no may papan kan ayat.
di mo maibagaday ta. Ti kunamkit di, nakarana ka laang kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki asaan da ama kontento iti kaayan-ayat da, wano partners da. Ha? Ay, friend, adamot ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo, ang babaero mat dayjay a Marvin. May bangal daw yun, nana. Ha, ay si kamot gayam, Rico. Wala na. Imayak, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha, No, okay lang kada kayo. ay awan parikot kanyak, barok. Iso na laeng, taawan pa'y dya anak ko. Ha? Ay saan pa'y asimbangput ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pa'y laang. Di ka pa'y lagawin? Ay napasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayam ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga ada dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jack masangu, busy ak. Bye. Pasensya kan Manong Rico ha. Nga madamdamapay ka no asumangpot ni Manang ko. Ah? Busy ka no. Kat na ko na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensya kan at talaga, Manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Uray klata ko ma aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarod kon ko na ngay mayak, ha? Kan pakibagam matan. Ako musta? Wan Manong, idanon ko day takan kwa na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tilamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita. Anya? Si kantumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babaero mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay iti biag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan bain na talaga. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam, friend. Pudno mo ti ibagbagak Alawanan. Iso apang nga asim. Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok nga ison ti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredi para iti day taabanag. Kan may isa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga ada point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akas taa? Amok matkat ang naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam ti bagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem ti bagim nga ayaten kan ipatahag. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti ayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas, anapaulwan. Self
Love. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay ita alawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Si kantumat ngamin. Ay, isukit din ti pinilim. Babairo mat nga roday di a Marvin. Uray la agsusukot, dagiti babae na. Saan pa'y la makontento iti partner na? Adda akanayon ti reserbana. Ay, awanan bain at talaga dayjay a Marvin? Ay na, nagadumanin nga imbagam. Ay, pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim di mon pabayagan pa ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok, ison ti dawan mo. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka, friend. Sa anak pa'y aredy para iti day tabanag. Kan may sa, awan pa'y planok ang maki-boyfriend. Naragsakak iti biyag ko ang kastoy laang. Ti anak ko, kan ti bagik laang ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, at the point mo, friend. Angam, saan kumamat akas tang agnanayon, Amok matkat, naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ipaayam tibagim iti sabali agundaway nga agayat. Basta, unaam tibagim. Husto ka, friend. Naidumduma at talaga tiragsak no unaan nga ayaten ti bagi, sakbay ti uray asino dita. Katwan mat. Ngamin, no ipaay mo amin a panagayat kan pamatag iti tao nga ay ayatam, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang taagsina, wano agwin naswas kayo. Un nga ron. Kasta tinariknak idi imparik na ni Marvin asa anak kon nga importante kan kuana. Ngam at least, nakaibati mat iti adal, iti biyag ko. Ay, nasaya at magtasimmangpet kan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Narabyanak. Adang amin na pananmi kinilisa agayem ko. Kasta ka de. Ay, saanan anak kauray ni Rico? Iso anagawi doon. Wen nga rod, nanang, imawag ni ading do na itay. Naibaga na nga imay ni Rico. Apay, talaga ka day, asaan ka nga interesado kan kuana? Saan mo't akas na, nanang? Ah? Kaya't ko lang amamon pa'y anaimbag ni Rico. Amok mati katatao na. Gaputag kakalugaran tayo. Ngam, anya, anak ko. Basta, nanang. Kaya't ko pa'y nga agam-amu kami anaimbag. Itikas na, no bilang taaklunak to, sa anak nga agbabawi akas itinariknak, itinaglabas akaayan-ayat ko. Hey, unayin, tigas to'y abiyag. Ay na, apa yun? Bigbigat mo't barbartek ka. Awan madla sir-serbi, tibiyag ko. Isang agbarta kaklatan. Aging malipatak ti agangas. Anya? Ay, unay kamutan, Marvin. Saan kumamot akas ta ti ibagbagam, Apay nga minaya. Anyat parikot mo. Awan sa bali aparikot. Kan pampanunutak. No sana ni Rachel. Kayat ko. Kan desidido ak amakisinubyan kan kwa na. Panag ko na ka. Awanan tinamnama. Ay, talaga nga awanan. Amom ka di nga agdat-daton ni Rico kan kwa na? Ha? Sino Rico?
Je gwapo nga engineer. Wan, am mo matgayam. Kat, agayan ayat da ka din ka ni Rachel. Agdat-daton ko nak. Saan da pa'y nga agayan ayat? Kasta ka di. Sapay lakuma. Tasaan nga aklunan ni Rachel. Ha? Amok, ngaging gaita. Siya pa'y lang ti ay ayatan na. Diyak lagi di itulok. Nga agayat iti sa bali. Ti babae nga inay ayat ko. Iti kasta unay. Rachel, namuak ng agdat-daton ka no deje ariko kan ka. Anya itanog dat-daton kanyak? Adda ka di parikot mo? Saan kumamat agas dati pa nagsasaom kanya ka? Unggayam, umayak agpakasi. Di na kumamat isukat iti sa bali. Ni, anya ka din day tang ibagbagam, Marvin? Saan ka di anagwin na swastan? Manun abulan tinapalabas manipod nagbabae ka. Kan idipimanaw ka akas laawan anyaman na. Ngam ita, no agsasao ka, kunamatla no impatag kan inayatnak iti day di aka nito. Ha? Pinanawan nak gapo iti sabali a babae. Isa apang nga asim, tadi ka agpamarang akas laawan basol mo iti nagbanagan ti ayan ayat. Rachel. Kat itata na amuam nga adagdat-daton kanyak. Di ka kuman makibiyang, gaputa na bayagan ang nagwin na swasta. Rachel, awan ti closure iti ayan ayata. Isu adi ka kumagsao iti kasta. Diyak laim pagarop, ati babaero akaskan ka, kat kasapulan payla ang ti closure. Idinto ta si kamat tinagbasol. Kaya't ko lang nga ibagakan ka. Saanan amasapol pa'y ti closure ka data. Ngamin, umdasan di impakita kan impariknam kanyak asan. Tapnum ako ng awantan. Sapay lakuma tamaawatam. Nasayat mo, tas ang karimor ita Sabado, Rachel. Ay, kwa. Amok namin nga umay ka ita. Iso asaan kamin arimor ang nagpasyar iti anak ko. Kasta ka di? Mabalin na rumor tayo. Kaduaan kayo iti anak mo. No, okay lagan ka. Saan, Enrico? Next time tulatan. Sige, no day tate ko nam. Uwan gayam, Rachel. Kaya't ko lang kumasalud-sudon kan ka. Ti anya? Kaya't ko lang amuin. Madamot lang namnamakan ka. Ngamin, aging gaita, jakpay amo, no danamnamak. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipakpakitakan ka? Tapno mariknam nga ay-ayatan ka man. Anyat kaya't masawan. Ay-ayatan ka, Rico. The last time around, agayatak manan. Ngamjak kayat ti agibat iti sao. Wano anyaman a promise, tapno laang agtalinaad ka kanya. Anyat kaya't masawan, Rachel? I mean, jak kayat ti agkari, nga ipaay ko amin nga ayat kan pamatagkan ka. Ngamin, saan asika ti number 1 a priority no bilang naan? Maawatan kayo timbagam. Maawatak ti kaya't masawan. Agyamanak no kastari ko. Kat sapay la ko ma, ta irespetom ti anyaman nga imbagak. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Rachel. Oh, si Kamat Gayam, kumusta? Ayos lang. Si Kangay, kumusta ka? Damag ko nga gayan ayat kayo kanon ka ni Rico. Wan, pudno? Nasaya at no kasta. Tapno sardangan nakamatan ni Marvin aririribukan. Kaya't mo asawan. Saan ka apaborkan ko, na? Saan? Uray na singad kami nga gayam. Sa anak apabor, iti kinababaero na. Iso nga, husto laang nga dan kaayan-ayat mo. Tapno sumardang matan, kan saanan amang namnama asublyampay. Wow!
Nagmayat ti formam ita, Marvin. Una, ipurmaak man mo't iti kastaunay ni Rachel. Barang agsubli ti panagayat na kanyak. Anya? Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaput ay ayatak ni Rachel. Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Inaramid kon. Ay, si kakit di mat Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo ka di nga amo nga agayan ayatan dari ko kan Rachel? Anya? Di nakman angawon iti kasta. Sa anak ang maangaw, no kasta ti saritaan. Ay na Marvin, saan ka nga ang angawan? Pudno ti ibagbagak. Kat no nasabat ko ni Rachel, idi na minsan nga aldaw. Dinamag ko no agayan ayat dan ka ni Rico. Kat wan ko na namat. Anya? Iso asar da nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabirukan nan tinapudno alalaki para kan kuana. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ni Rico. Ay, maragsa ka na ka talaga para kan ka, friend. Agyaman ako na, friend. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo matengay? Kumusta tirik na ti adan na pudno akaayan-ayat na? Of course. Naragsak, friend. Iso na lang, tadala tayo ti panunot ko ti panagdua-dua. Anya ti kayat mo asawan? Diyak ngamin maliklikan a panunutan. Nga mga no aramidan nan tumatikas iti naramid ni Marvin. Panagkunag. Tao mat ni Rico? I mean, amo na a panunutan ti pakasaktam. Wano, pakadaksam. Saan akas ka ni Marvin? Ay, diyak mo iti day a tao. Gapo, iti kinababaero na. Ado, ti mapasaktan na ababai, kat may saka kadakwadan. Ha? Agtalag ka ka ni Rico. Ayatem kan ipatid mo. Ngam saan a 100% ha? Saan mo aliplipatan ti kanayon ko nga ibaga? Self-love, ti kang runaan. Ada pa man ang patig nga ibagakan ka, Rachel. Anya day pa? Planok nga kalay satan. No manugot ka, ha? Angam na ibagam, asaan ka pa anak kasagan, ha? Maawatan ka. Urayak, ngaginggat agwan ka. Awan ti makagaputap no agkid-kid, Rico. Mariknak no kasano ti panagayat kan panangipatag mo kanyak. Saan lang asya? No dikat kang runaan ti anak ko. Awanin ti sa pulag pa'y kan ka. Iso ano day tati ko na, o manugot ha? Agyaman ako, nay. Nakaragrag sakak, iti day tanga insungbat mo. Awan anyaman na. No adaman ti rumbang agyaman, siyak day ta, Rico. Kastagayam ti plano yo, anak ko. Wala nang. Agkalay sa kamin kiniriko iti kabiitan ang panawan. Ay, nasaya at no kasta. Kamaudyanan na, nabiro ka mon ti lalaki anapudno, amangayat kan ka. Wala nang. Kat pagyaman ako unay ti Diyos. Kaputa uray kas na unay ti pan nakapasakit ko iti kalabas. Di nak binaybayan. Napukawan akman itinamnama. Ngam na amiris ko ita. At ti Diyos kat saan ama nagbaybay. Husto ka, anak ko. Uray ka sa nutipan nakapasakit mo iti napalabas at dalatanam nama iti masakbayan. Iso asapay la kuma, taag talinaed kan agnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kan ni Rico. Agyaman ako unay nanang. Maragsakan ak unay para kan ka, manang Rachel. Agyaman ako unay ading ko. Kunaklakit din, subyam pa'y day a Marvin. Sika talaga. Namimpinsanan analipatak day jay ading ko. Numabalin, jak kayatan alagipan pay. Si kakit dimot.
Ang angawon ka laeng mo't manang. Ngam congrats, ha? Siya, ti karagsakan akabsat ita. Tagkalay sa kayon ka ni Manong Rico. Agyaman nak, ading ko. Nakaragragsakak. Gaputan na saraka mo tinapod no alalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka. Itiag na nayon. Marvin, Rachel, apay ngay may kapailangan. Anya tigagaram. pangasim. Agsarita ta kuma. Awanen ti rumbang pay apagsaritaan ta. Pangaasim ta pumanaw kan. Pangasim. Saan pa'y analadaw? Tapno urnusan ta kumati amin. Awanen ti rumbang nga urnusan ta pay. Naragsaka kun itibiyag ko ita. Katno anyaman tinaglabas na. Lipatan ta kuman. Ngam pagyamanak dagiti pan nakapasakit nga impaay mo kanya. Gaputa dagita tinagbalin akarit kanya. Tapno agtali na enak anatipkal. Rachel. Iso alipatan na kuman, Marvin. Katapno naragsak ti panagbiak mo. Kantapno makamove on ka. Ayatamot nga umuna day tabagim kas iti inaramid ko. Manipod pinanawan na. Kitaan na kita. Naragsaka. Gaputa na sursurok nga ayatan nga umuna ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Self-love, Marvin. Self-love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kinitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 18. Di kay agibalas, wano agipampan iti gura, ngam ayatan nyo ti kaarobayo, akas iti panagayatyo iti bagiyo. Siyak ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Oh, bakit? Anyangay, kumusta di ipapaaramid tang alad? Malmalpasad. Ninayunam ka di darat kan semento? Nasapad ngay may nag-deliver, iso adan-danidan malpas. Kayat ko amal pa sa dagos na itang alad. Imbaga kadagiti karpintero, alipasan da dagos. Ay rumbag laan. O sige, taituloy ko ti trabaho diti opisina. Anya ngay, sukunin ka inton madamdama. Saanan? Matraffic tanto manen. Aglugan aklangan iti chip. Inton kwan, nagadumanan na reklamom. Natapok, naasok, nabangsit. Agreklamo kan tumanan. Ang sige man langan, makamu ka. Ay, nagkadulakit din ayat ti agur-ure ay pasaheros diti paradaan. Ay, nagpasuko naklakuman kanila kay kong. Sabay naka-uniform kan naka-hilsak. Diyak makataray ang makinagaw iti chip. Pasunod na chip. Adun sa ti bakante ah. Ay nani, ay ona yan. Agiin no na nagiti pasaheros. Mari Bilade, umay kaglugan na. Ay, Jemat karubang ya driver. Ah, jeep gayam itante ida drive na. Umay kan, nakareserba titugaw mo dito isango. Inak man langan. Ay, ado talaga ti pasaheros. Adwa talaga ti pasayro ita, mare. Ala, lumugan kan. Pasensya ka na. Makilindet-let ka na. Ada ka di punas mo dita. Nakataptapok mo ti pagtugawak. Ay, wan kaya man niya.
Kasano, uray punasak. Natapok lata, natapok matidalan. Di mat sikat hede di opisina pagtrabaho amare. Nakadama gamit dayta. Imbaga ni misis ko. Ay na, nakadulakid din. Ay na, tayo din, napuno to yung jeep mo. Nagadulaki din at chismosa akaaruban aya. Ala, Ay na, napuno lang aruda. wen ka di, mapantayon. Oh, adto ti pletek. Saanan mare, mayamon? Agkaro ba tayo mat? Ay na, agbayadak. Anya ti pagkunkunaam kanyak, awan kwartana, ha? Mabit lang nga tabariak na ito yung 50 pesos mo. Ay bayamon. Kukuamon. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti bagas. Ay, agyaman ang angarot mare. Sige, bumaba akon. Lukatam ti ridaw ti jeep mo. Tadyak kayat nga igaman day tagla. Lati aridaw na. Ay, uwan mare. Mabit lang, talo ka ta. Simang pat kagaya man bakit? Madlaw kulat ta. Tanauni day ta hills mo. Kat, nalpasan di alad. Nalpasahan. Agrubrubaten dagiti trabahador, tagawid dan. Intad kumuten ti sweldo da. Kita agman ti trabaho da. Nalawag pa ilang di taruar, ingka kitain. Mayat mo ti trabaho da. Nalagda. Sige, kayat ko akitaan. Siguraduak no nalagda. Imposible saan mo kaya ti trabaho da. Lakay, umay ka man dito. Wanya, mayat matlaeng. Nagababamatan. Sana kasta ti kayat ko akangato na. Ha? Kurang ka di pa iladay ta akangato na. Kayat ko anangat nga to pay. Tadyak kayat amang ti pa nagchichismis dagiti kakaruba. Di pa'y kat labsan nan ti atap ti balay ta. Dayta ti kayat ko. Ayabam dagiti trabahador. Tapay. Ingat nga to dapay ti alad. Ngam rabiin. Overtime dan ah. Bayadak ti overtime da. Saan ka di mabalin nga inton bigaten nga ituloy da? Jak kayat ama ipabigat pay daytoy. Ilipas daytan. Ayabam idan. Nay, dapay lang dagiti karpintero a pinanawa kiti balay da Mari Evelyn. Ay, wala kay. Jak man amo tarabiin. Kat trabaho na pailaang dita. Talaga gaya mapinaaladan dan day ta balay da. Ay, jak man amo iti dayta kaaruba tayo. Kasla ibilbilang na tayo akabusor da. Inlugan ko nga ro dito ni Mari Evelyn iti jeep ko. Imbag, takayat na tinaglugan. Kat no, manipod idi nagbalin a manager, nagbalbaliw ka nun ti ugali na. Day tamat nga ro tinadlaw ko itay. Mabainak pa ta nagtapok ti jeep ko. Kan naglatlati pa iti ridaw na. Apay nga nga iglugan mo. Kat karuba nga rod. Saan ka di adag iti agkakaruba ti agsisin na kit kan nagtitinulong. Saan nga amo ni Ma'am Evelyn dayta? Ma'am Evelyn? Kat isumat ka no ti kayat na nga iyawag kan kwa na. Kagura na ka no awan ti Ma'am itinagan na. Ay, so matlagayam ta medyo naungat ti rupa na itay. Ta Mari Evelyn tiyawag ko kan kwa na. Amok taon ninton maminsan. Saan ka pala ang nagpasada inton bigat lakay? Tapay. Linisan pa'y dagiti nagdanag asimento kan dardarat iti arubayan tayo kan iti atop ti balay. Ado ka de? Kapo iti kinatayag ti alad nga aramiden da. Nagado ti nagdanag di ta atop ti balay. Dumagsan day ta atop kat amang ano bumigay. Awan to pa'y mat ngamin kwartata. Tapatarimaan ta mat to'y balay tayo. Ay, imbag adamari Evelyn. Tanagdakkel lang arudan day ta balay da. Nagpaaramid da pa itinatayag nga alan. Lima pasak ijay balay humare. Kat nakitak jay impaaramid mo nga alad. Pudno gayam anangato. Wan, talaga nga impalipas ko kadagiti karpentero. Dakkel siguro tinagastos mo ijay anya. Bayamon di tagastos. Tinapatag, nalpasan di alad ni. Di ka sano daytan, saan mon amatan awan dagiti kaarubam. Iso nga rod ang nagpaaramidak iti alad. Takagurak dagiti kakarubak. Makapakatawa ka mat. Apay kaguram ida. Kasano? Naglaing dangag chismis. Pakibiyaan da amin abanag. Si kakit di mat. Mayat kit di ati adda kaaruban ha. Ay, jak kayat.
Kan amom na apay ngayong pangatok ti alad mi? Apay, mare. Tapno jak mangag no kasjay nga agvi-video okay da. Agasam, kanayon? Kat, adda siguro ag birthday, Kastamat dagiti kaaruba no adag birthday. Agkakantada. Pagliwliwaan damot, Ay, kagurak ti kasta nga aramid. Apay, saan da nga amo akasapolak ti maturog? Tada sarrak ko iti opisina? Ay na, siya, kayat ko ti adda kaaruba na. No amukla ko mga awan kaaruba mi ijay nagakaran mi kinilakay ko. Jak kumakayat ijay. Ay, nagboring ti awan ka istoryana. Agyaman pare ha. Tayo nimbitarandak dito'y okasyon, dito'y balayo. Ay, kuha pare. Awan okasyon. Kaya't milang ti agkakanta. Kastoy nga min tiliw-liwami. Kadagiti padami amarigrigat. Kailiw kon ti kastoy pare. Sigamat nga min pare. Di kamat makikaaruba. Amumat ni misis ko. Manager, isuadi na kayat ang makikakaaruba. Nayunak pwede taarak di tabason pare. Basit lang pare. Ta medyo natamaan akon. Wala, isuti ko nam. Umawawagan ni misis ko. Mabit lang tasong batak pare Hello, bakit? Umay naksugunan. Awan pagluga na ka-jeep. Damdamagak itay no, agpasukon ka. Ngamsaan ko namat. Awan nga rod pagluga na. Medyo nakainumak. Anya? Sa dino din naginumam. Dito'y balay da pare buyet. Di ka lang mabayin? Nagpuskol ti rupam ang mapandita? Italaang mat bakit? Mailiwak mat akadag iti karuba. Ay agawid kan. Madamdaman, magbibidyo ki kami pay. Agawid kan ko na. Di kayat ko. Masangputan ka di tabalay inton madamdama. Awan ka di. Apay nga inayabam ni Pari John. Kat, nagsabat kami mat dita kalsada. Di na yabak. Sigurado nga ung-ungtan itan ni bakit na. Saan tamang agtipan ng ungungit na? Talag nga to day taalad da. Ay, adda akagura na ka ni Ma'am Evelyn. Tapay akaguranak. Dakas ka di nga wisak nila kay na. Agkakaruba tayo mat. Saan amaawatan ni Ma'am Evelyn dayta nga ibagbagam? Naragsakto pa ni pari yun na nagkangkanta itay. Mano kanon atawain. Asaan ang nagbidyo kay? Anya langan ti ibagbaga dagiti tattao. At chip ka, amapmapan ka maki-video kay di takarubam. Di ka managungungot akasta bakit? Alam kit di dayto impayawid da. Intad ni kumarim dayta. Anya dayta? Karni ti pato ramanam ka no. Pagan anok dayta? Naim imas pay jagat gatangak abuo alitson. Apay, di ka na mga agsidsida iti karne? Tayawid mo pay dayta? Sakman langan ti mang sida, no di mo kayat. O sige, sida tama food poison ka. Amang ano narugi ti naglutuan da di ta kusina da. Urayan niya pa iti bagbagam. Amom, naragsak ti adda kaaruba na. Ket uray pa'y lapdan nak. Makikaaruba aklat ta. Makamo ka? Di mo kadiam mo? Anaragragsak ti panagbiag. No amom ti makilangan iti kaarubam. Lakay, agrain ka. Ano ti mapaspasamak? Aging ginad, nagpigsa. Ay, ano yan? Ay, uray akla maulaw. Diyos ko, isalakan na kami kumaitipagkaan. Dagita naktabakan. Oh, saan ano daytoy palayo? Kayo nga min tinusarmi ang materialis na, madam. Daytoy kaaruba yu abalay tinakaro ti damage na. Narba dyan nagtayag nga alad nga impaaramid da. At dagasawang agdanaad iti dayta abalay, madam. Adda? Wen, madam. Kaaruba mi ida. Ay nasaya at taimbagam. Ibagak kadagiti rescuers akakaduak. Tumulong kami, madam. Ayabak mat dagiti daddo makaaruba mi. Tagtitinulong tayo. Ay, imbaglakit din. Tas si bibiyag ni Pari John ang nasarakan mi. Wan nga ron, kat naitaray adago si Jo Hospital. Nakapsot, nga mamatyak ang makalasat. Ay, kasta unay asangit ni Mari Evelyn. Sayang na itaalat ng imparamid da. Sapay nagnato, ngam narbamait. Napigsamin day siya aging ginad.
Ay, hawan nga rod lakay. Isudamat nga agasawa ti kakarwan ana apektaran. Sa dino to'y ayan ko. Anda ka dito ospital, lakay. Malakip kon. Naging ginaditi na pigsa. Ado dagiti nagtitinulong a kakaaruba, anang isalakan kan ka. Kunak tumat kan ka bakit? Nasaya at ti adda ka roba na. Huwan, lakay. Mamati ako ni tiday tangay bagam. Mapanak to agyaman ka dagiti kakaroba. No awanda. Awanak pat siguron ito'y apyag. Paayaban ta amin, ida. Tag Thanksgiving tayo iti balay. Nasaya at dahi taan na panunot mo. Bakit? Ay, agyaman kami Ma'am Evelyn kan parin John. Tainimbitaran na kami iti dayto nga okasyon. Tinakman awagan iti Ma'am Evelyn. Evelyn latan, wano Mari Evelyn. Nakapurpormal kamot unay. Kasla saan tayo nga kakaroba. Ay, pare. Agyaman nak ititulong yung akakaruba ah. Si kakit di mat pare. Kaslasan tayo magkakaruba. Sino kumati agtitinulong? No sana da tayo agkakaruba. Madinagan akman. Awan mo titidad duma akaaruba nga umay. Imbagak mo't kadakwada nga umayda. Ne, at dandag iti kaaruba. Aduda. Ado ti na isagana amakan. Kan agoma tayo nga agkakanta. Kunakan ka anaragsak, ti ado ti kaaruba na, mare. Wan nga rod, Mare. Italangan amiris ko dayta. Nakumbinsir ko matlaang nila kay ko nga umakar kami iti balay. Sa dino ti pagkakaran nyo? Siyempre, ijay adda kaaruba na ah. Maikawa ak nga awan kaarubak si ka. Wan, maawatan ka. Nadda kaarubam. Adda mang padigukan ka iti sidaan. Gusto ta ko na, Mare. Nasaya at launay, amaadan tayo, iti kaaruba, tapno ada kasin naranay, iti kanito tirigat. Kat kapya kuma ti agari kada tayo, tapno natalinaay, ti panaglalangan tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yu amin, papagayam, intay ibasa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Nagasgas sa timangtet, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. At dagtok-tok-tok, bakat? Manang Galia, Manong Martin, anda kayo kadi, umayak man. Nimot muna ti agtok-tok-tok, bakat? Ungarod lakay, mabit na ang tenaklukatan ti rito. Naimbag nga hagsapa, Manang. Kastamot ken ka ading. Sumrag ka pa yan. Agyaman ak, Manang. Wen gayam. Isublik na ito'y bigao yung abinulod ko. Kan, umutang ako maitili magasot yun. Pagbayad ti anak ko iti pagadalan, tani. Awan pa ngamin makukwartami ita. Kasta ka di. Mabit lang nga rod, ading. Manang Maring, nagdadakkel dagita pechay arap-rapot ninyo Sapay nagado. Ay na, wen, Dalia. Kakaiso na nga adamanen na apit ko nga ilako. Tapno adda igatang iti masapsapul iti balay.
Wen amanang, ngamda kami, maasya na kinilakay ko. Diyak ngamin matulungan, takanayon nakmat ije pagadalan, tagisursuro aklaka nga rod. Sabado kan Dominggo lat kaadak ije balay. Ay taanyangay nga rod. Maawatan namot siguro Tamaistra kakit nga rod. Wen manang, ngam no maminsan, ibaga na anasakit ti sikat na. Ngam anusan na latati ag trabaho, takasapulan mo nga rod. Kasta aya. Di mo man lakit di imbagbaga kanyak. Mabalin kumot abaunan tay barok at tumulong. Nga uray sagpaminsan laeng. Ay na, kababain mo't amanang. Agtrab-trabaho iti opisina. Ibaon nyo laang nga agbagkat. Ay naading, manipod ubing, binagbaga akon, asaan arumbang nga agpili iti aramidan na. Tapno inton dumakkel, saan ton nga agbalin amanag tagibasit. Ay kat nasaya at ano kasta, manang. Ni matatamantin ti masabat ko. Nakabakla iti nakasako. Anya nga tati kargana day ta. Ha? Naimbang nga oras yo, Tata Martin. Papanan nyo kadi. Kanyan niya day tawit yo. Abuno, barok. Ipan kuman ije garden, tapang abuno kiti mulak apitchay. Kasta kadi, Tata Martin? Uwan barok, si Kangay, papanam. Mapanak man makibasketball. Kakaisunang awan klase may ita. Ading, adda ka din ni Jong. Ne, apay ka di nga adda ka manang. Nakaumay ka mo't. Kuang amin, nilakay ko. Nasakit ka naman ng tisikat na. Iso asaan ang makabagkat. Numabalin ko ma. Ayabak ni Jong tagpatulong kami amang bagkat na nabatbati nga abuno ijay balay. Taipan mi ijay garden. Ay, kwa. Manang dalya. Diyak kamin pagbagbagkatan ti anak ko kat. Sa maysa, awan matla ita dito'y balay. Ada na pananda ka dagiti gagayom na. Kasta ka di. Alangarad ating, pasensya ka na. Kunak ngamin numabalin tagpatulong. Huwag manang. Mangkita kayo latan iti sa bali a pagpatulungan yo. Sige nga rod ating, mapanak pa'y. Sana para bagkatlaang ti anak ko anya. Sapay abono. Ay, unay kit din dagita nga gasawa. No apay nga minta saan daan na paraboran iti anak. Kaasi damag. Kasta ti kunan ni mo anakan ka, Dalia? Wan manang, iso nga idikas di timbagana, pimanawa ka dagos. Ay, no apay ngamin, anapan ka pay laijay. Kat adamot mabalin mo nga asit gan asabali. Adamot di anak ko. Kuang amin manang, iso nga iji tinapanak, tawan unay ter aramidan di anak ni Mona. Ala, inton maminsan, dito'y kalatan nga umay agpatulong. Ay na, agyaman no kasta, manang maring. Naimbagang sapa, Manong Martin. Ada ka din ni Manang Dalia. Ay, umunag ka ading. Tay nakayaban. Madamang amin nga agchechek iti exam dagiti ubing. Di nanalpas idi rabi eh. Tanabambanog ngamin. Kasano? Kasangsangpot na. Naglaba adagos. Ay na, talaga ang nagagat ni Manang Dalia. Simple laang to'y balay da Manang Dalia. Ngam nagpintas mat. Nalawa ba sito'y salas. Sa bali ti kusina, kan agsinumbang ti ayan ti banyo kan si Arda. Sa adda talo ababasit a kwarto na. Ngam na makalpas ti anak ko iti panagadal na. Saan la akas to iti kayat ko pagbalinan to ti balay may. Kayat kumot atay dakdakkel kan nalawa pay. Sa gumatang kaming tumatan iti kotse. Ne, Mona, nasapa ka mo at ading. Wen manang, agpatulong ako ma. Umayak ko mabumulod iti 7,500 mo.
Kasapulan ti anak ko, iji pagadalan da. Martin, Dalia, nakaumayak. Tayawis ko tiyo umayo ije balay inton Domingo, kalpasan ti misa. Agdiretso kayon to ije balay, tasimmangpet ngamin manipod ije abroad tay buridak akabsat mi. Kat silibraran na ti kasangay na. Ay, katwan amanang. Kan tikid daw na gayam, da kayo kumakano ti agluto kadagiti maisagana. Day talaga, manang. Ay katuna. Tapno masabalyan man matbiit ti trabaho. Inaldaw ngamin agar din. Ay kat nagpapadaan tayon Ang pagyamanan tayo. Taiso ti pagtataudan ti pagbibiyagan tayo. Wan matkit di manang. Wan, umay kamin to. Tapno kumustaan mi mamut ni ading Mila. Manu atawanan asaan anagaw-awid dito'y pagilian tayo. Mona, anyangay, kumusta ni Jong? Dandanin agraduar saan ka di? Ay na, doa pa'y atawan ti palabsan. Kaslakas jayan dandanay agraduaran. Kamaw dyanan na. Matungpal matlangan ti arapaap ko. Ama padakkel ko ti balay may. Aya, ay nasaya at ano kasta? Ay, syempre matamanang. Engineer ton ti anak ko naman. Kan saan laang aday ta? Gumatang kamin tupay iti brand new ako chay. Alangan mo't amagmag na kami akanayon. No adda papanan may. Ala, sapay la ko mga rod, tamatungpal day tangarapaap mo. Ni mo na mati masabat ko. Naggapan na nga ta. Ay, Mona, naggapwam ka de? Ako Di taman ili. Napan ko in cash out in pauit di kasinsin ko nga aday di Canada. Ay, kasta aya. Sige, labsan ka pa'y nga rod. Sige, manang. Adamat gayam ipatpatulod tay kasinsin na nag-abroad. Ngam apay, adi naman lamalagip abayadan dagiti nakautangan na. Mama, ikandak iti kwarta. Agsingsingiran ti landlady mi. Katawan maitad ko. Kanayunan niyo ko ma. Tawan usar ka sumurot kadagiti kaklasik inton field trip mi. Anya, naibus mo dya intad ko kan ka, idi napalabas sa bulan? Amuyo matan mama. Nagado ti pakasapulak iti kwarta. O sige, inak to manen agbulod. Ngam, para lang iti pagbayad mo iti boarding house mo No para iti ibagbagam a field trip. Ay, oray, di ka pala sumursuro. Anya, saan na mabalin mama? Nakababain mo't kadagiti kaadalak. No sa anak asumurot. Isu apangasiyo mama. Mangiremedyo kayo kuma. Ni matmanang maring ti malabsak arumwar di ta balayda. Papanan na nga taya. Manang maring. Adan sakit papanam Ay kwa, di talaang matayan dadalya. Kasta aya. Apag iso. Ijay mo ti papanak ita. Kasta? Ay, wingayam. Nadamag mo ka din? Tian niya, manang. Ay, nakakaasi dadalya nga agasawa. Dakkel tilugi da iti panagmulmula da iti nateng. Napisti ngamin dagiti immula da. Isong agparparikot da ita no pangalaan da iti gastusan da. Tadakkel met tigatad anapukaw da. Anya? Sapay iso kumati gagarak ita manang. Taynak kumamanin bumulod iti kwartada. Kasapulan launa iti anak ko. Ay, kasta aya. No pa'y kasta? Ay mapantalat ta, ijaayan da. Padasem ti umutang, bareng adalat ta ti maipautang da. Ay, kwa? Saanan? Sige manang. Adagayang pa pa nakasabali. Inton maminsan tulaangan. Sana bali ta kakaaruba tayo laang mat. Kun asidag di ta balay da. Nalakalaang amapan ko sa rungkaran ng kayat ko. O sige. Da. Ay, na yan ni Mona.
Di na pa'y amo ti makipag-Greek na iti kaaruba na. Dalya, kita ni Mona. Nakatakdar iti ruwar ti grocerya kat nakabit-bit iti bag. Kan nagadua naka-plastic bag. Unngag paiso. Sapay nagdadakkel a plastic bag. Kaslamat adda urayan na. Ni, dayjay. Adda kasarsarita na iti cellphone. Ala, darasan ko mati umay, tani, nagadutingan ko. Tsak mo't maawit amin na gito. Anya nga tano asid ganta manang. Darasan ka sige. na nakmal. Oh, Mona. Nagadun sa taawit mo Maala, tatulungan da kan ang mga wit kadagita. Uy, nagaduti awit ko. Kasangay ngamin ni Jong inton Sabado. Kat nagado dagiti inawis na abarkada na. Kastamot tan dagiti kaadalan na. Iso nga inmayak nagmarket. Ay, kasta. Ala, tulungan da kan. Ne, nagdadagsan dagita imot mo. Ay, saanon? Saanon? Urayik lang ti anak ko. Taison timang tulong kanya. Kasi madaan ti Dalya kan Uncle Martin yan, hanang. Ne, apay anak ko nam ti kasta, anak. Wen tatunggalag ka sa pulan ni Auntie Mona. Kanayon na idang asit gan. Ngam ita tamarigregatan da. Gapoy tinapasama ka dagiti mula da nateng. Di namot idaan mo nga asit gan. Wen no, malagip. Ay, wun. Talaga nagasat damot no may papan iti panaggarden. Kan maestramot ni Dalya. So ano may papan iti kwarta, adumot ti kwartada. Kan may sa, awan anak da paggastusan da. Hangem, nagadumot dagiti natultulungan da. Wen nga rod nanang. So na lang. Tagunggun dawayan mo't idadagiti tultulungan da. May saditan day nga Auntie Mona. Ay, day tangarod mat tinasakit, anak ko. Hanggang, ay, sapay ko ta makapagpanunot da. Kat itatakas day ti kasasaad da Dalya kan Martin, sapay lakuma tatumulong mat ni Mona. Kat noan yaman ti maitulong ta, ay tulungan ta mat ida, anak ko. Manang Maring, dumagas kayong tukan ni Ambo ije balay itong Domingo, kalpasan ti misa. Tagkakape kan agparte tayo man iti native a manok. Kas panagyaman tayo, gaputan nakabawi kami matlangan. Manipud pan nakalugi mi iti panaggarden mi. Ay, nasaya at mutno kasta, ading. Manang, kat dakal unay apagyamanan mi kada kayo. Ngamin, natulungan da kami. Asino nga iti agtitinulong, no saan ada tayo matlaang nga kakaaruba. Ay, wen gayam, nadamagyo ka di ti may papan iti anak ni Mona. Ha? Ne, apay ni Jong, manang. Dandanin samot tan aggraduar iti kinainhinyero. Ay, day tangarot ti dakkel aparikot ita ni Mona. Tanakik out iti universidad apagad-adalan na. Naisungsong iti barkada. Sakit nailumlum dapay iti utang. Ay, kasi nga rod ni Mona ita, manang. Kunak no aggraduar di anak na. Ngam saan mat gayam? Oh, Mona, nakaumay ka mat. Manang Maring, nakaumayak. Taada ngamin parikot ko. Kat madagdag sinanak. Nakik out ni Jong iti pagadaalan da. Kat ti parikot ko ita, dagiti inted ko apagbayad na ko maiti pagadalan. Kan iti boarding house na. Kat saan na matgayam nga imbay bayad. Sapay awan pangalaak itan iti pagbayad ko kadagiti na urno nga inututang ko. Dadalyakan, Martin. Di mo ka di malagip ida? Saan ka di atunggal agkasapulan ka kat umasidag ka kadakwada? Manang Maring. Gapo ka di tawananda kat di mon malagip ida. Amom, kadagiti panawen nga agkasapulan da iti tulong. Adda ka di malagip mo
nga ura iti naminsan kat tinulungam ida? Kuha ha. Iso ajak itan makaasidag kadakwada. Gapot mabainak unay. Gapot ati amo kat domtang to ti panawon sumaya ato matibiyag ko. Kat jak to umasidag iti pada ka tao. Ipagarob ko akabaulak ngam saan mo't gayam. Nasaya at mat tanakaamiris ka mo na. Isungay dun maminsan, saan la kuma at agdama ti intay panunutan. Ngamin, adu ti di tay pay ammo ang mapasamak iti masakbayan. Kas kumay ti dayta. Ti ammom kat kabailam, kan di mon kasapulan ti padam a tao. Angem ita, masapul mo matlagayam ida. Uwan nga rod manang maring. Isu nga ita, mababai na kadamanang dalya kan manong Martin akaaruba. Numa nagtulong ka, kat di na kanto malagip ti tinulungam, tinto na marswa ti mangsubat kan ka. Nga rod, di tay kumamauma nga agaramid iti kinaimbag iti pada tayo at tao, ta bendisyon ti supapak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.